berjudul Saiyo Manjago Manggaro Basamo. Manggaro merupakan cerminan nilai kehidupan masyarakat kita di Solok. Saiyo Manjago Manggaro Basamo tentunya menghadirkan ekspresi kebudayaan yang meneguhkan hati, arti kebersamaan masyarakat di Kota Solok. Menjaga kekompakan, persaudaraan, kerja keras seluruh masyarakat Kota Solok. Karya ini tentunya, Bapak dan Ibu, simbol rasa syukur atas alam yang murah hati. Allah memberikan panen yang melimpah, tentunya berkat doa dan seluruh limpahan rahmat Allah. Mengingat bahwa menjaga keseimbangan alam adalah kewajiban kita seluruh masyarakat Solok yang tidak akan pernah lekang oleh waktu. Hamparan sawah Solok luas terbentang, padi tumbuh dengan doa harapan. Masyarakat bersatu bergandengan tangan, menjaga kehidupan, merawat kebersamaan. Sawah bukan hanya sekadar ladang, ia adalah cermin kehidupan. Di dalamnya tertanam persaudaraan, di atasnya tumbuh syukur dan harapan. Inilah Saiyo Manjago Manggaro Basamo. Inilah, terimalah persembahan dari Saiyo Manjago Manggaro Basamo. Patang kita kan ni, latihan patang aponyo, kan ya, klip lah. Beko lah manjadi padi tek, lai ndak ka tabik tabik tek tu. Oh. Amulah tek. Samo-samo kayuan tek dah. Tek. Wah, bakal tu. Tapi, tapi. Urang, Pak. Mancik banyak, urang banyak. Nah, mulailah, taruih, leh. Mari sumpek aia, Mak. Etek, kamari lah, lai. Taruih kamari lah. Tapi, pasti, Mak. Karambia tumbuah, lah tumbuah lah di pamatang. Angin mahambuih, mahambuih lah si daun padi. Manggaro sawah sanak di hari tarang. Jan sampai mancik lah mancik manjadi-jadi. Mananam padi di pagi hari, tampak di sawah urang lah manggaro. Rumpuik lah di pamatang, lah tinggi tajak lah pangkua ka ureknyo. Rumpuik pamatang lah tinggi-tinggi, tajak lah pangkua ka ureknyo. Saiyo manjago, manggaro